Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Abang, makin malam. Pak Haji telepon. Ya, selamat malam buat para hadirin sekalian, para tamu undangan. Ini kayaknya makin malam makin rame ya, Bang, ya. Betul, Pok. Ini karena ada apa, Bang? Hah? Kita nih nanti bakal ada apa aja nih, Bang? Wah, nanti kita pokoknya dihibur sama yang seru-seru. Yang seru-seru. Kalau nggak salah ada yang fire-fire gitu. Iya, ya. Nanti ada Crazy The Bus. on Fire. The Bus, betul. Iya, ada Blangtek. Ada Blangtek juga, Bang. Iya, Ada ada Reno. Gambang Ada Gambang Kromong. Iya. Seru banget ya, Ibu Bapak. Apa? Saya mau senggol dulu nih buat abang saya nih, buat Bang Irman. Sehat, Bang, ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat semua nih, Bang. Dia bagiannya malam. Kalau siang tadi udah keramaian nih, Bang, ya. Jadi pokoknya malam ya, Bang, ya. Malam. Ini udah siap-siap nih teman-teman kita nih dari Gambang Kromong ini. Mana singernya? Halo. Kakak siapa nih? Cici. Kakak Cici, Kakak Ayu. Minta kawin, Bang. Malam-malam udah minta kawin aja sih Abang Rahmat ya. Bang Son, tukang son, ini Teh Ian belum bunyi. Lagi dimintain. Tukang son, udah. Ya, Bang. Semangat gak Bapak Ibu? Semangat ya, makin malam harus makin semangat. Tukang son ini kabarnya ini, Teh Ian nggak ada katanya nih, Bang. Coba dicek lagi dulu nih, Bang. Kabelnya tadi kayaknya ini yang Pak Ayu di bawah. Nggak ada tuh. Pok, sini Pok. Sama yang Aye, Pok. Pok, nanti mau nyanyi apa aja, Pok? Mau nyanyi apa aja? Tadi ada yang minta lagu Kembang Jatuh, ada yang minta lagu Bini Tua Bini Muda. Nanti kita panggil aja. Panggil aja yang minta lagu ya. Pokoknya request harus maju ya. Ke sini ya, tanggung jawab ya. Pok yang tarik kali ya? Biar enak gitu. Terima kasih Bapak ya. Tadi syuting sama channel Ali Bewok. Channel Ali Bewok. Oh. Besok gue nikah ya. Iya, besok gue nikah dibilang ini. Lo nikah sama yang bertanggung. Gue nikah sama yang bertanggung. Bang Haji, Bang Haji, bangku dong, tolong bangku. Besok. Ini buat Apaan lu? Apaan lu orang selingkuhan lu? Pak. Bang Reja minta kawin. Pilih aja, oh ya, pilih aja buat saya yang manis boleh aja, biarin perawan atau jande yang kurus yang gemuk yang bohai yang cantik biarin asal ade dia setia sayang sayang sayangnya babe lekasan dong hey buruan lamarin bawain tandinyi aye daku aye serompang kelamaan disamber orang aduh emak aduh babe pantasnya enak jadi pengantin duduk berdua di dalam kamar masuk angin ada yang kerokin. Hehe, ma awinin dong ma awinin yang ini mari. Lekasan dong buruan ke lamarin bawain tandinyi aye takut aye serempang kelamaan disambut orang aduh nya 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 aduh babe pantasnya enak jadi pengantin duduk berdua di dalam kamar masuk angin ada yang kerokin masuk angin ada yang kerokin. Bang, lagi. Lagi nih, kok banyakin duit. Iya. Bang, bentar ya bang ya. Bentar. Itu si Susi. Iya, itu kan jadi Susi. Pokoknya malam ini kita hibur ya bang ya orang Kota Bambu ya. Pokoknya sekarang kita ini tadi pagi udah di dekorasi geber. Iya. Ada silat ya. Iya, tadi pagi Ekotil. Ada gambus. Ada gambus. Ada lagu Melayu. Ada lagu Melayu. Ya pokoknya pencak silat tarian-tarian komplit semua Betawi ada di sini, Pok. Bang, ya. Ini ondel-ondel ada dua ya? Ya. Kayaknya satu lagi belum kepajang. Belum. Oh, aing ringan. Pokoknya malam ini kita live streaming, Bang, dari channel Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Pokoknya semuanya saya serahin dah, pokoknya memang Rusli apa yang ketum ber. Iya, buat semua panitia ya. Semoga sehat selalu. Kali aja ya Bang ya. Di sini ada yang ngulangin ongkos kita. Iya nih. Bang Haji, MC takut pulang nggak ada ongkos. Iya. MC pulang Bang Irwan, jauh. Bang Irwan, takut MC nggak ada ongkosnya pulang gimana? Biarin dah, pokoknya saya nyanyi dulu kalau belum ada ongkos pulang. Iya. Sambil kita nunggu kawan-kawan topeng belantek ya, yang lagi siap-siap. Iya. Ada debus juga loh kok. Iya, ada debus juga. Pokoknya malam ini wah. Pokoknya malam minggu, ayo malam panjang. Iya. Bagi. Ya, malam minggu mah yang lain pada dilancongin, Bang. Ayo mah adanya di panggung. Aduh, kesian banget orang-orang mah didatengin be pacarnya. Ini manggung. Saya mau di panggung. Bang, kenapa giliran abang gak pulang-pulang? Waktu ayah Bukan abang gak mau pulang, kagak inget yang gue. Waktu abang mau kesini, abang disuruh ronde. Gak percaya, gak percaya, dasar emang abang akal buaya. Pulang dap dap, gak pulang dap dap, emang dasar bulu tuh aja yang comel. Bang, sekarang ceraiin air, air udah gak sedih. Sayang yang begini ceraiin. Air bosan hidup begini, sampai juga di sini. Mendingan gua kawin sama tetangga, Bang. Air sebel kawin sama abang. Iya, Bang Haji, gua nyerahin yang begini rugi. Bang, kenapa giliran air, abang gak pulang-pulang? Kalau udah amanya muda, kagak ingat yang tua. Bukan abang nggak mau pulang, kagak inget yang duwe. Waktu abang mau kesini, abang disuruh ronde. Masa nggak percaya, nggak mau percaya, dasar emang abang akal buaya. Asik, Bapak Haji Ali Bewok. Dasar mulutku aja yang comel. Sekarang ceraiin aye, aye udah gak sedih. Aye bosan hidup begini, sampai juga disiksa. Kawin sama abang makan hati, Bang. Abang melancong mulu. Pokoknya udah bilang dah, gue nyerahin yang begini gue rugi, gue rugi. Bang, kenapa giliran aye, abang gak pulang-pulang? Pasti abang pulang. Bapak cari Bukan abang nggak mau pulang, kagak inget yang duwe. Waktu abang mau kesini, abang disuruh ronde. Gak percaya, gak mau percaya, dasar emang abang akal buaya. Pulang ngomel, nggak pulang ngomel, emang dasar mulut lu aja yang comel. Sekarang ceraiin aye, aye udah gak sedih. Ya, rugi gue. Aye bosan hidup begini, sampai juga disiksa. Aduh Bang Haji yang begitu. Makanya Bang, jangan punya bini muda. Kalau udah sama yang muda mah udah kagak inget sama yang tua. Bukan nih saya nggak mau, Pok. Habis ketangkep. Kalau mampu ngempaninnya mah kagak apa-apa ya Bang ya. Dia mau punya bini tiga, bini empat ya. Yang penting kuat. Iya. Bang, ayo Bang. Ayo Susi. Susi mah lagunya setambul dia mah. Iya lagunya gampang. Setambul langkuan. Lu pulang diongkosin lo. Sama Bapak Haji Ali no. Berani. Berani. Iya, masih buat spesial yang punya ngawasan, buat panitia semua. Ini katanya bukan Susi namanya, namanya Dede Vina. Ini Dede Vina ini linglung. Lo mah maunya di sono mulu. Tidak. Sekali doang. Bang Faisal sekali doang. Lagi dong, Bang. Susi ya, Susi. Aduh, susah. Ayo dong, terusin aja. Ah, siapa? Ada yang mau request nggak? Bang Rojak, Bang Rojak. Ada. Selamat datang, selamat malam. Ya, ada yang mau minta lagu nggak? Kalau yang request coba maju ke sini. Nanti joget bareng nih sama penyanyinya. Iya. Kita pilih mau yang mana. Apa ini datang? Iya, kepada Bapak Haji Ali mungkin ya mau request Bapak Haji Ali. Mana Bapak Haji Ali? Mana Bapak Haji Ali? Ayo Bang, sini Bang. Iya. Ini bebas nih Bang, katanya Bang. Mau gambang kromong boleh, mau dangdut Boleh juga. Boleh juga. Ya salam. Saya mah tergantung aja, barangkali aja dia kasihan kok. Iya. Pulang-pulang saya ongkosin. Aduh ampun, dari tadi nggak ada yang ngongkosin pulang. Bang Reja, Bang Reja. Ini nggak ada yang ngongkosin pulang gimana? Belum ada yang nyawer nih Belum ada kayaknya yang nih. nyawer. Ya, Kita nyanyi lagi apa? apa? Ayo, Po lagi Po. Kembang jatuh. Oh iya, tadi ada yang request lagu Kembang Jatuh. Coba mana yang request? Tanggung jawab ya requestnya Mana ya. yang request Kembang Jatuh? Atau ikan dalam Bukan dalam apa? Dalam akuarium? Ayo, kembang jatuh. Iya, ganti-gantian ya. Nanti si Pina. Iya, yang lagu goyang-goyang kembang jatuh. Iya, kali aja panitia ada yang ngasih ongkos pulang. Saya pulang ke Cengkareng. Nih Bang Sekjen, ini pulang ada ongkosnya saya nggak tahu nih. Iya, saya pulang ke Cengkareng. Bang Lutfi, kali aja Bang Lutfi ngongkosin. Bang Irwan, Iya. ini pulang ada ongkos. Iya, saya tuh nangis kalau nggak diongkosin. Sayur Rode, ya. Iya, masih buat channel Libelo spesial. Semoga sukses selalu. Kok pinter masak, Pinter dong. coba kamu Apa sih? Kami model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Masakan di ame mertue ikan sanuk pete. Ya Allah, apa yang mau digadein, Pak? Bang, Ya. kalau kita punya duit gocap, ya, makan ngajak mertua, ngajak emas saya, mana cukup, Bang? Ini kan ditambahin lagi, Bos. Bukannya aye sausi, buat apa pegawai kecil, gaji penuh sebulan, gaji satu harian. Hey, masih sebazar Mana panitia. Bang Oh pinter masak, Pinter lah, Pak. bener lantas tebak. Apa sih? HP model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Nasi goreng udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis gula, baru terima uang tabungan. Itu di mana buat makan hentar sore. Sayur lodeh, sambal goreng campur pete. Makannya ajak mertue, ikannya pepesan pede. Doa abang bisa berabe, besoknya abang aye gade. Halo. Ya Allah, gua mau digadein. Lah saking aye kagak punya duit bang, pengen masak. Emang nih gak bisa pulang nih megang duit. Tadi ongkos nego, ini baru ke pulang gocap. Emang tadi kemarin berapa duit habis? Nego. Bang Irwan, baru cepet kata Iya, kali aja ada yang nambahin. Ini juga kita ucapin ya, alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau ada yang megang lah. Iya ini adanya bang. Abangnya belum, belum. Abangnya belum. Abangnya warna apa? Warna merah. Bukannya aye seusil, buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuma habis satu harian. Hey, masih spesial buat anak kota Bandung. Ayo. Hey. Kali aja ditambahin ya bang ya. Kelompok pinter masak, Pasti dong. langsung ditebak. Apa sih? Ame model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Nasi goreng udah tentunya, campur santan kelapa muda. Itu di mana buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Makannya ajak mertue, ikannya pepesan pede. Abang bisa berabe, besoknya rumah digade. Nah, loh. Abis Dharma gue digadein terus. Habis ke banda gua, mana semenggah-menggahnya. Rumah digadein, ntar jangan-jangan bini gue digade juga. Kalau bini mah digade banyak yang mau, bang. Bukannya aye seusil, buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuma habis satu harian. Gaji penuh sebulan, cuma habis satu harian. Iya. Ya Allah, ya Allah. Yang begini digadein, sayang gue. Pokoknya mah malam ini kita kudu semangat ya. Ya semangat. Buat orang-orang Kota Bambu, Iya. semoga sukses selalu. Oke. Ayo Bang Yanto minta hujan gerimis Tanggung aja. jawab ya bang. Iya. Ayo Dede Pina, semuanya ayo. Lu tuh kalau kagak pada mau nyanyi, gua pada potong-potongin gaji lu. Masih spesial punya lagu ya. Iya. Pol. Masih iya. Kita harus semangat ya, Pol. Kita kudu semangat. Saweran, Pol. Wah, itu dia. Ongkos saya belum kepulang. Masih spesial buat orang Kota Bambu. Semoga sukses selalu. Buat Ceralawi Belok sukses selalu. Sehat selalu buat Bapak Jali. Buat Bunda. Tong, emang malu pada kemana sih? Kita dari requestan, Pol. Dari abang siapa tadi yang minta request? Ah, tadi. Bang Yanto, mana? Oh, buat Bang Yanto. Iya. Mana nih? Bang Yanto mana orangnya? Udah ntar juga dia mah kalau kita nyanyi ke sini, Po. Bang Yanto ya. Ini lampunya begini, mata saya kekeliangan. Kelap-kelip lampunya, biasanya digelapin. Dede Pina sini, Dede Pina. Jangan ngambek sayang. Ayo dia pakai tambang satu. Aduh, ampun. Iya. Bang Irwan, makasih Bang Irwan. Tuh, ditambahin sama Bang Irwan. Ongkos saya pegang, untungnya cepet. Buat beli nasi padang pulang. Ya. Ya, ada yang punya lagu lagi nggak ya? Mumpung topeng belantik belum siap. Ya, siapa yang minta ayam jago, Bang? Gua mah demen kalau ada yang minta lagu. Buat besok naik odong-odong. Jago jangan diadu, kalau diadu jengkelnya beda. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu jengkelnya beda. Jangan. Terima kasih buat Mpok Ayu. Ya, ini Mpok Ayu Ayu. mana nih Bang? Ayunya ada dua nih. Penonton. Ini Ayu kecil, ini Ayu gede. Eh tapi dua-duanya sama-sama Ayu Bang. Iya, Bang. Ayu, iya. Yuk, yuk kita nyanyi yuk, yuk. Iya, Bang. Iya, Pak Ayu, ya sini yuk. Lagu apa Pak Ayu? Oh, enggak. Ayu jatuh. Ayu jatuh, kembang jatuh. Iya, Pak Ayu, ya pemain rantek. Dia mau nyanyi katanya, kembang jatuh. Iya, oh yang jatuh yang mana? Nggak tahu kakinya. Aduh Bang, bukan main, penontonnya banyak bener ya Bang ya. Luar biasa. Ya, dari pagi lu, Pok. Pak, Bang, tau nggak Bang? Saya biar kata sakit-sakit begini, kena insiden, saya tetap datang Bang. Oh. Bukan main buat acara Goodbear Iya. Bang. Karena disuruh sama Bang Reja. Bang Reja, kakinya sampai bengkak lu. Enggak, jangan kayak gitu Bang. Saya itu warga kota Bandung Oh, Bang. gitu, iya. Saya seneng kayak gini. Ayo Bang yuk. Biasa Bang, lagi jalan nabrak gunung. Jadi kayak gini deh. Ayo Bang. Saya jogetnya dikit-dikit ya Bang ya. Pok dari Bali. Dari tadi Bang. Ayo numpang bertani. Boleh Bang. Sudi kirani, seiring jalan bersami. Hei, Pok kembang jatuh. Biar abang urutin. Empok tampangnya butuh, abang yang anterin. Aduh, Pok. Emang mau digondokin sama babe gue Bang? Babunya galak apa, Pok? Babe gue galak. Pok, dari pagi Kondangan Bang. bertani. Boleh. Sudi kirani, seiring jalan bersami. Pok, kembangnya jatuh, biar abang tuntih. Empok tampangnya butuh, abang yang anterin. Hey! Kembang jatuh di tanah, sayang gak kena belok. Abang antar ke rumah, babi yang jadi gondok. Bang Raja, usaha. Ayo dong. Hey. Pok, dari mandi, Ini nanya terus Bang. ayo numpang bertani. Boleh. Sudi kirani, seiring jalan bersama. Demen, demen, demen. Pok, kembangnya jatuh, biar abang turutin. Pok tampangnya butuh, abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, Iya. Kalau perlu satu kaset bersama Rahmat. Satu album ya, Bang. Satu album. Iya. Oh, udah Bang, mulai dipasang. iya nih kayak udah mau siap-siap nih, Bang, nih ada tontonan menarik nih, Bang, nih. Udah kali ya? Penonton yang tadi kemana-mana ya. Aduh. Iya. Topeng pelantangnya lagi siap-siap ya, Bang, ya. Hati-hati. Iya, Bang. Hati-hati yang fokus. Ada. Tuh pimpinan saya mah kalau ngeliat yang begini ada ini. Mana? Kita repot ini. Iya. Enggak, saya udah nggak minta ongkos. Udah cukup buat pulang. Bapak Haji Franky. Sehat-sehat ya Bapak ya. Ya, tenang tuh nyari duit dulu ya. Emang kalau perempuan bisa aja ya, Bang, ya. Bang Irwan, kalau perempuan bang bisa aja. Udah dapet aja pengen pulang. Jangan tadi diomelin Bang Lutfi tuh sama Bapak Haji Franky nah. Tapi Bang Lutfi belum ngasih kayaknya. Bang Lutfi mah ngasihnya belakangan. Belakangan. Iya. Ya pimpinan saya juga ngasihnya belakangan. Asik. Ya, masih spesial buat orang Kota. Sudah. Oke.